В Ботев нещата със сигурност не са цветущи, но пък с такъв резултат малко усмивки могат да бъдат вкарани в съблекалнята. Господин Керкес, поздравления за този отбор, който видяхме днес. Как успяхте да мотивирате отбора да излезе и да покаже такава игра и такава успеваемост? Prvo благодаря, čestitke i pozdravi za vas i za hora u studiju i всички koji gledaju. I čestitki za moji futbolisti i благодаря na fanove na podrška. Da, sigurno može biti i malko iznenađenje cela situacija za poslednja zaguba s CSK. Kazujem na moji futbolisti, ako smo tuka do kraja treba da svršimo na podobar način. I ne možeš da moraš od starta na mača da igraš silno. Možeš da zagubiš, ali ne na този način da bez energija, bez ništa kak je bilo na prvih, ajde da kažem, 30 minuta s CSK. Može biti neke šansove od predi neki mačevi nismo vkarali, dnes smo vkarali всичко. Imali smo još šansove, mislim jedna super igra, da čestitam na momčeta koji su всичко uradili kak smo работали този 2-3 dana. Taktički disciplina za mene je dnes mnogo kompaktno između poslednja i linija i na Pop i na Vini. Всички su dobro работали, bravo. To samo može da donese малко осмеси на всички и да uživamo на този момент. Ясно е, че чакате и финала за купата. Има ли някакви новини, които да вкарат малко оптимизъм, освен днешното представяне в Ботев? Ивелин Попов преди малко каза, че никой все още не е говорил с него за евентуален нов договор. Въобще ситуацията в клуба каква е към днешна дата? Така е, малко е неизвестна, али искам на този момент да не коментирам. Винаги след матча коментирам, pričam. Така е, мислим да treba всички доживeo. Ipak je dnes bio Trakija derbi i da damo malko i kako da kažem, zadovoljstvo i osmihvan za naši fanove. Mnogo je kritiki bilo na този futbolisti, ali moraju всички da razbiraju. Da, na jedan moment mi neko isprati i Lazio, ne znam, този godina je imao problemi finansovi i zašto mi zagubimo i taka. Ne možeš da usporedbeš neke stvari. Tu kao moj odbor ima momčeta koje igraju za 1000 evra i treba da preživiš ne jedan mesec, 2 meseca. Tamo u Lazio mislim da su igrali za malko poviše. I ako ne dobije na 2-3 meseca možda živi. Ali dobro, razbiram i fanovi kako gledaju na всичко. Аз казвам, трудно е, али нема друга ситуација. Морам да то до крај да свршимо по добар начин. Ако има и малко шансе математички може да будемо пети, али да свршимо на шеста позиција и да чекамо как ќе се деси с ЦСК и Лудогорец. И јас искам да позивам, искамо този меч sa Varna da odigramo dobro i da pozivamo naši fanovi da, ajde da kažemo, poslednji mač za този sezon na naš stadion, da dođe malko poviše hora. Kad se pogleda cela situacija, ipak mislim da je този sezon od leto, od Evropa, treba da gledamo всички pozitivno. Sa toliko problemi, mislim da ako vidimo golema snimka, mislim da je bilo dobro i da može da se svrši na super način. Поздравления за цялата ви работа в клуба. Благодаря на вас и приятна вечер.